Канаш тӑрӑхӗнче кӗҫнерникун ҫӗрле пысӑк инкек пулса тухнӑ. Шӑхасанта пурӑнакан виҫӗ хӗрача путса вилнӗ. Вӗсем сакӑр-тӑхӑр ҫулта пулнӑ, иккӗмӗш класра вӗреннӗ. Шалти ӗҫсен министерствин Канаш тӑрӑхӗнчи уйрӑмне 22 сехет те 45 минутра ачасен ашшӗ-амӑшӗ хӗрачасем ҫухални пирки пӗлтернӗ. Шӑпӑрлансем шкултан килсен тумӗсене улӑштарса 16 сехет хыҫҫӑн Кӗҫӗн Ҫавал хӗррине кайнӑ иккен. Салара пурӑнакансем хӑйсем вӗсен тумтирне юхан шыв хӗрринче тупнӑ. Пурнӑҫран вӑхӑтсӑр уйрӑлнӑ хӗрсене шывран туртса кӑларнӑ. Ятарлӑ яваплӑ служба ӗҫченӗсем халӗ инкек сиксе тухнӑ вырӑна тишкереҫҫӗ. Вилесен кӗлеткисем ҫинче пусахланӑ йӗрсем тупман. Юхан шыв ял айккинче юхса тӑрать ӗнтӗ. Лайӑх ҫанталӑкпа, питӗ ӑшӑ ҫанталӑкпа хӗрачасем шута илеҫҫӗ ӗнтӗ шыва кӗрмешкӗн. Анчах та ҫак юхан шывӑн юхӑмӗ питӗ пысӑк. Шыва кӗрсессӗн вӗсем хӑйсене тимлӗ лайӑх тытаймаҫҫӗ. Тарӑнӑшӗ те пулнӑ пуль. Ҫурҫӗр иртсессӗн ачасене тупаҫҫӗ юханшыв ӗҫӗнче. Канаш тӑрӑхӗнчи пурӗ шыва кӗме юрӑхлӑ тӗрӗслев иртнӗ 15 вырӑн шутланать. Шӑхасантан вара хальччен пӗрре те заявка пулман. Ҫӑлавҫӑсем унта тӗрӗслевпе пӗрре те тухман. Ҫапах та ял ҫыннисем кунта тӑтӑш шыва кӗме ҫӳренӗ. Сукмак та пур унта. Пӗвере шыва кӗме юраман. Ҫак тӗслӗхпе халӗ прокуратура республики тӗрӗслӳ ирттерет тата уголовлӑ майпа ӗҫ пуҫарассине пӑхса тухаҫҫӗ. Ашшӗ-амӑшӗсене калас килет, ачасем ӑҫта кайнине тӗрӗслесех тӑмалла. Ачасен пурнӑҫӗ пирӗн алӑра. Эрне кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Игорь Зверев.